A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, meih mbuo yiem longx nyei fai? Yie se Muangx Zou, yie ganh yaac se yiem longx nyei. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac, mbuo gorngv taux gong wuov joux waac wuov, zoux gong fai maaic gong. Mborqv gong naaic, maaih deix ganh bung nyei mienh heuc mborqv gong, yie mbuo gorngv maaic gong. Naaiv ndau waac Janx-Kaeqv mv baac heuc gong oc. Mv joux waac se daaih dongh wuov joux waac, daaih dongh wuov norm qiex fih hnangv nyei, mv maaih haaix norm dorngx, dongh wuov tiuv fai pien nyei. Hnangv naaic se mbuo nyei gong caux ninh mbuo nyei gong fih hnangv nyei oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo liemh nzoih juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux ndau waac, mbuo hnamv taux ziex nyungc jauv, ziex nyungc sic dongh mbuo oix zuqc biaux. Meih ganh biaux njiec nyei fai oc? Zinh ndaangc faix nyei ziangh hoc, maaih deix ziangh hoc se gorngv Janx daaih mbuox zuqc biaux, biaux faaux lomc mingh fai biaux bieqc lomc mingh bingx. Maaih deix ziangh hoc borngz nziaaux jieqv daaih, buonc biauv haih mbaang nyei ziangh hoc mbuo yaac zuqc biaux, biaux cuotv biauv mingh. Fai maaih deix ziangh hoc mbuo douz zieqc biauv, mbuo yaac zuqc biaux. Naaiv se benx biaux maengc nyei jauv. Za'gengh mv haih daaux nqaang, mv haih daaux sin daaih zorqv haaix nyungc ga'naaiv. Se gorngv meih daaux sin nor, liemh meih ganh nyei maengc zungv mv haih noic duqv cuotv daaih nyei. Aengx maaih ziangh hoc ndau dongz, mbuo yaac oix zuqc biaux lorz dorngx dongh waac wuonv nyei dorngx yiem. Aengx maaih wuom yiemx nyei ziangh hoc mbuo yaac oix zuqc biaux. Maaih deix ziangh hoc janx-zaqc zunc mienh caangv fai luv, mbuo yaac oix zuqc biaux. Za'gengh maaih dorngx oix zuqc biaux camv nyei. Maaih deix biauv mbaang, mbuo yaac zuqc biaux. Mborqv jaax nyei ziangh hoc mbuo yaac oix zuqc biaux. Hnangv naaiv maaih ziex nyungc sic dongh waac mbuo oix zuqc biaux maengc. Se gorngv mbuo mv biaux, mbuo yiem wuov, mbuo ganh oix zuqc kouv. Naaiv se benx ndau waac mbuo oix zuqc biaux nyei jauv. Hnangv naaic mbuo hiuv nyei fai? Se gorngv mbuo bueiv mangc Ging-Sou nor, mbuo buatc gorngv maaih nyungc sic, maaih nyungc dorngx, maaih norm dorngx, maaih nyungc ga'naaiv dongh mbuo oix zuqc biaux. Mbuo mienh hiuv nyei fai? Deic nyuoqc kuotv mbuo oix zuqc biaux. Naaiv se benx gamh nziex haic nyei sic, benx orqv haic nyei sic, yaac benx hmuangx haic nyei dorngx. Mv maaih haaix dauh oix yiem nyei dorngx, mbuo oix zuqc biaux. Mv zeiz biaux taux ndaamv-jauv ndaamv-jung ziouc guangc. Mv zeiz biaux taux ndaamv-jauv ndaamv-jung mbuo guangc jienv zuov yiem jienv wuov mingh haaix. Mbuo zuqc biaux taux ndutv. Se gorngv meih mv biaux, mbuo ganh zungv oix zuqc sorqv bieqc naaiv norm kuotv mingh. Naaiv za'gengh benx haih baeng jienv mbuo nyei ga'naaiv dongh waac ninh maaih domh nziaaux, ninh maaih domh qiex yiem wuov baeng jienv oix mbuo bieqc norm dorngx. Mv baac meih mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo maiv oix mingh norm dorngx, mbuo maiv oix bieqc norm dorngx, mbuo maiv oix yiem naaic, meih ganh zuqc biaux taux ndutv, biaux taux hingh, mv dungx aengx mingh wuov ndeng mangc, mv dungx aengx yiem wuov souv jienv seix mangc gaax. Ziex nzunc mbuo mienh jienh seix deic nyuoqc nyei mueix. Beiv hnangv mbuo, mbuo hiuv duqv nyei gorngv douz naaic haih buov mienh nyei fu'jueiv ziex nzunc zeiz nyei saah? Ninh mbuo jienh dorh wuov zeiv-mbuoqc fai dorh haaix nyungc ga'naaiv mingh buov, dorh buoz-ndoqv mingh coqv douz mangc, seix mangc a'nziaauc. Deix mienh gorngv mv dungx nyienz, aav dangh buov zuqc mun, ninh mbuo yaac mv muangx, ninh mbuo seix. Se gorngv meih ganh mv biaux, meih ganh ziouc se aengx souv jienv wuov nqa'haav, ziouc se aengx mingh seix, aengx mingh nuqv, aengx mingh jiuv douz. Se gorngv meih yiem wuov muoqv douz liuz, meih haih yiem wuov daux gaux, Ziouv aah! Tov meih tengx mv dungx bun douz buov yie, duqv nyei fai? Meih ganh nyienz jienv douz naaic. Fai meih ganh yiem wuov nanv jienv nzuqc, yiem wuov jiuv a'nziaauc, mangc jienv a'hnaqv a'hnaqv buoz nyei, mienh gorngv corc mv muangx, cingx yiem wuov tov Ziouv ganh beu yie, mv bun nzuqc hnaqv zuqc yie. Meih ganh baac baac yiem wuov oix seix, meih corc mv biaux, mv simv, mv bungx guangc. Naaiv aav dangh buangh daaih meih gorngv nyei waac benx guaix Ziouv nyei waac, naaiv se maiv horpc zuqc zoux. Weic zuqc se gorngv meih hnangv naaiv zoux nor, benx meih ganh dongh waac ndortv buonv jiex wuov dauh aqv. Mienh muoz-doic aac, zinh ndaangc maaih deix gox deix baan, gong-caanv faanv nyei ziangh hoc, ninh mbuo mborqv jaax nyei ziangh hoc, guoqv zaangc lunc nyei ziangh hoc, ninh mbuo biaux maengc, ninh mbuo za'gengh oix zuqc biaux. Maaih deix fu'jueiv ninh mbuo mv haih dorh mingh, sueih binc guangc jienv wuov. Weic zuqc fu'jueiv dorh jienv mingh, fu'jueiv haih nyiemv, fu'jueiv kouv, fu'jueiv hnyouv sie jaang nqaatv. Mbuo heuc ninh mbuo mv ko lo, ninh mbuo mv haih muangx, ninh mbuo ganh yaac mv haih biaux. Hnangv naaic nor biaux maengc nyei mienh, gu'nguaaz maaih deix ninh mbuo mv haih dorh duqv mingh, ninh mbuo zuqc guangc. Zinh ndaangc mbuo haiz jiex gox deix baan fai gorngv, se gorngv fu'jueiv nyiemv mv muangx waac, yaac mv haih mingh, daaih nyau jienv mbuo nyei lui-siaam, mbuo zungv zuqc pitv guangc mingh, betv mbuo nyei lui-siaam guangc mingh, mv dorh gu'nguaaz mingh aqv. Naaiv se benx mbuo zuqc biaux maengc nyei jauv, za'gengh gamh nziex haic nyei sic. Deic nyuoqc nyei jauv yaac fih hnangv yiem mbuo mv dungx hnamv gorngv la'guaih jiuv a'nziaauc dangh. Se gorngv mbuo zoux nqox nyei mienh, meih mbuo haiz hanc mienh nyei auv, hanc deic-bung nyei sieqv, mv benx nyungc saah la'guaih nziaauc jiex jauv, nziaauc muonz baav hnangv. Se gorngv meih hnangv naaiv nziaauc liuz, meih hnamv daaih meih nyei hmuangv doic, meih nyei auv corc hnangv loz nyei fai? Naaiv se meih zoux bun hmuangv doic haiv jangx maaih domh naanc, maaih dorngx mun daaih yiem jienv wuov, a'duqv maiv haih zorc mv longx nyei. Mbuo oix zuqc biaux, mbuo mv dungx mingh tiux mingh lorz. Weic zuqc mbuo tiux mingh lorz nor, mv nyungc ga'naaiv zuiz oix nyau jienv mbuo, oix baeng jienv mbuo, mbuo oix zuqc biaux. Se gorngv meih buatc mienh ndouv zinh, meih yaac oix seix ndouv i dangh, mv ndouv camv. Nyaanh mbuo yaac mv hietv camv, mbuo hietv diqv dien hnangv. Meih zoux nzunc, meih aengx oix zoux nzunc. Meih jiuv dangh, meih aengx oix jiuv dangh. Seix dangh yietc zanc jiex yietc zanc. Naaiv se haih zoux bun meih gunv zoux gunv mingh ndo, gunv zoux gunv mingh go nyungc waac. Mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc biaux oc. Zuiz nyei jauv se mv zeiz caux mbuo jiuv a'nziaauc. Meih caux ninh jiuv a'nziaauc, mv baac ninh mv caux meih jiuv. Meih taux fatv ninh oix naetv jienv meih, ninh oix nitv jienv meih, ninh oix nyau jienv meih, mv bungx guangc meih. Mbuo mienh zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv beiv nyungc mbuo gorngv taux biom zeiz nyei saah. Se gorngv mbuo mingh lomc, saau lomc nyei mienh mbuo hiuv nyei gorngv, lomc naaic da'faanh ndorn deix maaih ndiangx-normh hoz deix nyei dorngx, ndau waac maaih deix wuom nyei dorngx nor, biom camv nyei. Biom se nyungc-nyungc nyaam nyungc hnyaa nyei. Se gorngv meih haaix zanc zaux caav njiec ndau, ninh ziouc liemh zeih oix naamx faaux daaih, ziouc liemh zeih oix sorqv meih nziaamv, nyau jienv sorqv. Maaih deix meih zungv mv hiuv gorngv ninh ziouc haih sorqv nzengc meih nyei nziaamv. Mbuo mv dungx hnamv gorngv mbuo gauh haih, mbuo gauh henv. Buatc mienh zoux, mbuo laaic zoux douh nzauc naaic, douh mbietc njungx daaih njungx, meih haih biu bieqc gu'nyuoz douh nzauc mingh yiem jienv douh nzauc mv bun douc buov meih duqv nyei fai? Ging-Sou gorngv mv maaih. Mbuo mv haih zorqv zeiv, zeih nqaai naaic, mbuo fiev nzaangc nyei zeiv naaic, mbuo mv haih dorh zeiv mingh beu jienv douz taanx liuz mv bun douz zieqc zeiv. Naaiv se benx ndau wuov mbuo horpc zuqc simv nyei jauv, mv baac mbuo mv simv. Mbuo ziouc se aengx longx-longx nyei mingh cuoqv, longx-longx nyei mingh zoux. Mbuo oix zuqc biaux, mienh muoz-doic aac, mbuo maiv biaux, da'nyuoqc kuotv mbuo mv biaux zuiz, mbuo ziouc simv maiv ndutv aqv. Maaih deix mienh cuotv liuz mv biaux, baac baac mingh nzorngc yaac maaih nyei. Mbuo buatc jiex nyei saah? Hiuv nyei gorngv naaiv dorngc, hiuv nyei gorngv naaiv maiv horpc, hiuv nyei gorngv maiv horpc zuqc zoux, mv baac oix zoux. Maaih deix gorngv, oix zoux aqv, ziouc hnyouv laeh. Mbuo ganh nyei hnyouv oix aqv, mv hiuv duqv zoux haaix nyungc. Naaiv mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux. Liuz nor, da'faanh meih ei meih nyei hnyouv hanc zoux, nqa'haav hingv maaih haaix nyungc cuotv daaih, meih ganh oix zuqc ndaam-dorng. Naaiv benx mbuo mienh biaux ndutv nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv naaic se benx zuiz nyei jauv, meih ganh oix zuqc longx-longx nyei simv, longx-longx nyei biaux. Ging-Sou gorngv oix zuqc simv jienv, mv dungx bun haaix nyungc ga'naaiv la'hlopv guoqv zuqc meih nyei lui-siaam, guoqv zuqc meih ganh nyei lui. Oix zuqc fioux nzengc mbuo, bun mbuo cing-nzengc nyei, mv zeiz buatc mienh zoux nyungc mbuo yaac gan jienv mienh zoux. Buatc mienh maaih haaix nyungc mbuo yaac gan jienv mienh maaih. Nyungc baav maaih daaih maiv horpc. Nyungc baav maiv zeiz mbuo sienx Ziouv nyei mienh zoux, mv baac mbuo oix zoux. Se gorngv hnangv nor nor, bun cing gorngv meih se mv zeiz biaux zuiz nyei mienh, meih se dongh waac baac baac mingh lorz zuiz nyei mienh. Mbuo ganh hiuv nyei orqc. Mv maaih mienh njaaux mbuo yaac hiuv nyei gorngv horpc zuqc zoux nyei jauv. Mv baac maaih ziex nzunc dongh mbuo oix zoux, mbuo oix seix mangc gaax za'gengh maaih duqv ndongc haaix nyei, hnangv mienh gorngv nor nyei fai? Mbuo oix seix dangh mueiz. Mv baac mienh muoz-doic, se gorngv haaix nyungc benx waaic nyei jauv mbuo mv zuqc seix. Weic zuqc seix liuz mbuo oix duqv noic maiv duqv ndutv nyei orqc. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc oc. Meih hnamv yie oix bun meih naaic za'gengh liemh nyei hnyouv cuotv daaih. Yie gauh maiv yaac dorh zien meih, maaih bun meih buangh zuqc kaux naanc. Meih nyei hnamv bun yie mbuo za'gengh maaih jaax-zinh longx haic nyei. Kaux naanc yaac bangc ganh zien mingh, oix tengx zien meih bun meih maaih qangx. Dorh Ziouv Tin-Hungh, dorh zien mbuo ih muangx hnoi, duqv laanh hnamv laanh, duqv Ziouv nyei fuqv weic Ziouv bieqc mbuo, mbuo laanh hnamv laanh nyei jauv, za'gengh zien yiem mbuo hnyouv cuotv daaih. Naaiv za'gengh yietc liuz yie se tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo hmuangx doic. Mienh muoz-doic mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo aengx gorngv taux mbuo oix zuqc gaanv jienv biaux taux ndutv dongh waac da'nyuoqc nyei kuotv, biaux taux ndutv zuiz nyei yuoqc mienh nyei jauv. Mv dungx bun ninh nitv fatv mbuo, yaac mv dungx bun ninh taux mbuo nyei sin-hlen. Mv dungx mingh seix, mv dungx bungx buoz-ndoqv hluo, mv dungx mingh muoqv, mv dungx mingh seix muoqv mangc gaax, coqv mangc gaax. Zuiz se benx ndau wuov nangh nyei, haih nyau mienh, haih zorqv mienh nyei ga'naaiv. Mbuo mv haih seix nyungc ga'naaiv, weic zuqc ninh benx laengc nyei ga'naaiv. Zuiz se hnangv ndie-laengc nor. Meih hnamv daaih buatc ninh nzueic nyei, seix i aax, seix i ndiepv, mv baac naaic se hoic zuqc meih ganh, aav dangh hoic zuqc meih sin-hlen nyei mienh. Da'faanh yietv hoic zuqc meih nor, bun cing gorngv sin-hlen nyei mienh yaac mv duqv yiem orn, mv duqv njien-youh nyei yiem aqv. Ninh mbuo mv baac zuqc caux jienv meih kouv nyei, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic. Mv baac Tin-Hungh nyei njoux en se bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se mv fih hnangv yaac aav. Gorngv taux biaux zuiz nyei jauv nor, yaac gorngv taux mbuo jangx taux fai Ging-Sou maaih mbu'ziex dauh biaux, biaux camv nyei, mv baac yaac gorngv i ziex dauh. Maaih dauh se ndau wuov, mbuo heuc Lotv, ndau wuov Apc^laa^ham nyei fun. Mbuo hiuv nyei fai ninh oix zuqc biaux? Ging-Sou gorngv, ninh gorngv mbuox ninh nyei sieqv laangh, gorngv mbuox ninh nyei weiv, oix zuqc gaanv siepv deix biaux aqv. Ziouv oix mietc naaiv norm zingh haic aqv. Ninh mbuox ninh laangh mbuo oix zuqc gaanv deix biaux. Da'nyeic ndorm lungh njang fin-mienh yaac beqv ninh, mbuox ninh gorngv, gaanv siepv deix maah! Dorh jienv meih nyei auv caux jienv meih nyei i dauh sieqv biaux nqoi. Mv zeiz naaiv norm zingh zuqc mietc nyei ziangh hoc meih yaac zuqc caux jienv daic aqv. Lotv corc samx-samx soqv-soqv nyei ziangh hoc, wuov deix fin-mienh ziouc liemh zeih zorqv Lotv mbuo i hmuangv caux jienv ninh i dauh sieqv nyei buoz ken jienv cuotv ga'nyiec ziqc gaengh mingh, weic zuqc Ziouv korv-lienh ninh. Weic zuqc Ziouv korv-lienh ninh. Mienh muoz-doic, ziex nzunc mbuo ganh zungv siev maiv duqv mingh. Mbuo ganh samx-samx soqv-soqv nyei, guangc fai mv guangc ni, gengh oix sienx nyei fai mv sienx ni. Naaiv yie zinh yie ndouv daaih lauh aqv, gengh guangc nor nyei nziaauc doic aqv, dangh nor nzaanx nzengc aqv, maiv haaix dauh caux yie. Diuv yie yaac daaih maaih inv lauh aqv, hopv daaih lauh, buov daaih lauh. Naaiv yie hnangv daaih guangc duqv ndutv. Guangc fai ni, guangc liuz nor mbuo caux doic ziangh hoc mbuo hnangv daaih nor zoux, mbuo nyei hnyouv maiv dingc, samx-samx soqv-soqv wuov. Naaiv yie oix jiex wuom nyei leiz mv baac aav dangh jiex liuz yaac haaix jangx mv maaih leiz zoux zuiz nor, mbuo samx-samx soqv-soqv nyei. Mv baac Ging-Sou gorngv taux mbuo oix zuqc mangc dingc wuov ndaangc, maiv dungx samx-samx soqv-soqv nyei. Mbuo mienh samx soqv nyei ziangh hoc, Ziouv nyei en ziouc liemh zeih daaih taux. Fin-mienh liemh zeih zorqv ninh mbuo nyei buoz ken jienv tiux cuotv wuov nyieqc ziqc zingh mingh, weic zuqc Ziouv korv-lienh haic ninh mbuo. Naaiv se benx Ziouv nyei hnamv. Ziex nzunc mbuo siev mv duqv mingh, ziex nzunc mbuo maiv haih mingh, mv baac Ziouv ganh ken mbuo cuotv mingh biaux ndutv deic-nyuoqc nyei douz, biaux ndutv dongh wuov haih zieqc mbuo nyei wuov guaax domh douz, domh douz nzauh. Dongh naaiv, Ziouv nyei hnamv se dongh naaiv. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc biaux, maiv dungx hnamv gorngv zuov dangh aengx zuov dangh. Se gorngv zuov dangh zuov dangh, aav dangh meih ziouc maiv haih mingh haaix. Douz ziepc biauv nyei ziangh hoc meih haih zuov dangh nyei fai? Douz ziepc biauv nyei ziangh hoc meih liemh zeih hiuv duqv meih zuqc liemh zeih biaux. Biaux nyei ziangh hoc meih mv haih korv-fiqv ga'naaiv, meih mv haih jangx zuqc aqv gorngv, yie biauv maaih deix lui, yie biauv maaih zung nzuqc, yie biauv maaih deix houx kuv jangx congx ziangx fai yie zinh ndaangc nyei siec yiemc biauv nyei houx yiem wuov biauv gen, wuov biauv kapv, wuov biauv faang, fai yie nyei faang maaih i ndunh nyaanh, fai maaih i diuh nyaanh diuh yiem naaic, maaih mba'fin-haengh, maaih nqorngv limc, maaih haaix nyungc yaac baac, meih haih jangx taux liuz haih zorqv duqv cuotv fai? Mbuo maiv haih zorqv. Norm ziangh hoc mbuo zuqc biaux taux ndutv daaih. Se gorngv mbuo aengx daaux nqaang mingh zorqv, weic zuqc mbuo korv-fiqv mbuo nyei ga'naaiv. Nzunc baav mbuo korv-fiqv nyei ga'naaiv mv zeiz gorngv ndongc haaix jaaix nyei ga'naaiv, mv baac laaix deix ga'naaiv bun mbuo zuqc guangc maengc. Gorngv taux naaiv yie jangx taux maaih dauh gux nor, ninh benx buov in oc. Zinh ndaangc mienh dauh dauh buov in nyei, ninh yiem biauv dorh gu'nguaaz-fun, dorh i dauh, maaih dauh hlo maaih dauh faix. Douz buov biauv nyei ziangh hoc ninh hiuv duqv ninh liemh zeih tiux cuotv, tiux mingh hlorpv gu'nguaaz faix wuov dauh, hlorpv cuotv mingh, aengx hlorpv hlo wuov dauh ken jienv cuotv mingh. Cuotv mingh taux biaux ndutv maengc mi'aqv. Mv baac hnyouv aengx jangx taux yiem biauv nyei ga'naaiv. Ninh jangx taux haaix nyungc? Ninh jangx taux ninh nyei in. Ninh biauv maaih aax in nor, ninh oix zuqc tiux bieqc mingh zorqv dangh ndaangc. Ninh tiux bieqc nyei ziangh hoc ninh nyei fun faix wuov dauh mv gaengh hiuv haaix nyungc nyei, buatc ninh gux tiux bieqc biauv, ninh yaac gan jienv ninh gux bieqc biauv. Im gux-fun ziang naaic zuqc douz buov daic mi'aqv, mv haih noic duqv cuotv daaih. Mienh muoz-doic, ziex nzunc mbuo ganh guangc mbuo nyei maengc se laaix mbuo ganh zoux, mv zeiz laaix haaix dauh hoic mbuo. Laaix mbuo ganh nyei cong-mengh aqv. Dongh aax in caux mbuo nyei maengc haaix nyungc gauh jaaix, mbuo zuqc ginv, zuqc ginv taux cuotv, oix zuqc biaux taux ndutv mingh, douz ndongc naaic nyei hlo, zieqc jienv ziangh norm biauv naaic meih bieqc mingh, douz liemh zeih laanh liemh zeih buov daaih weih gormx meih nzengc. Ndiangx haaix dauh zuqc buov qui nzengc, ndortv njiec nzengc daaih, meih biaux haaix bung meih biaux mv cuotv aqv. Meih nyei maengc zuov caux meih nyei in yietc ndui guangc wuov mi'aqv. Mbuo buatc mangc gaax naaiv huaav duqv zuqc nyei fai mbuo hnangv nor bieqc. Mienh muoz-doic, ziex nzunc mbuo yiem baamh gen, mbuo korv-fiqv baamh gen nyei ga'naaiv. Mbuo buatc biaux maengc nyei jauv buatc mv longc jienv. Buatc maengc nyei jauv mv baac haaix jangx jiuv a'nziaauc duqv nyei wuov nyungc wuov, zoux bun mbuo ziang naaic mv hiuv duqv haaix nyungc longc jienv mv jienv. Mbuo ziang naaic guangc yietc ndui caux deix ga'naaiv. Mbuo mv dungx ngaih zuov taux zuiz nyau jienv mbuo, nzenc jienv mbuo, mbuo liemh mv haih dongz, zorqv mbuo ndoh jienv mv haih mingh haaix. Zuov taux naaic norm ziangh hoc nor meih biaux mv ndutv da'nyeic nyei douz, da'nyeic nyei kuotv aqv. Weic zuqc ninh ndoh jienv nor ninh ndongc haaix meih oix zuqc caux ninh yiem wuov. Mv dungx laaix baamh gen nyei jauv zoux bun meih hnamv taux korv-fiqv, zoux bun meih hnamv taux haiz siev maiv duqv. Baamh gen nyei ga'naaiv maaih haaix nyungc ga'naaiv meih siev maiv duqv nyei. Taux ziangh hoc meih nzuonx meih yaac oix zuqc siev nyei weic zuqc meih dorh mv mingh. Mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc daaih hnamv longx deix mangc gaax, mbuo nyei maengc caux baamh gen nyei ga'naaiv haaix nyungc gauh longc jienv jiex. Yesu ganh gorngv, nyanc hopv, lui-houx caux maengc. Lui-houx caux sin zaangc haaix nyungc gauh jaaix? Nyanc hopv caux maengc haaix nyungc gauh jaaix? Nyungc-nyungc mbuo zungv oix zuqc daaih beiv mangc dangh liuz, daaih nziang liuz ginv dongh wuov longc jienv jiex nyei wuov nyungc wuov. Jiem caux nyaanh haaix nyungc gauh jaaix? Meih zuqc ginv wuov nyungc. Mv zeiz nyungc yaac oix longc, wuov nyungc yaac oix longc. Ging-Sou gorngv mbuo mv haih zoux i dauh ziouv nyei bou, mv haih yietc njiec zoux i dauh mienh nyei nouh. Zoux dangh wuov dauh nyei, zoux dangh wuov dauh nyei. Hnangv nor zoux nor, mbuo haiz wuov dauh zoux daaih ei deix mbuo nor, mbuo haiz horpc hnyouv, mbuo oix wuov dauh, mbuo aengx nzorng wuov dauh. Se gorngv wuov dauh aengx zoux longx bun mbuo, mbuo ziouc aengx haih hnamv dauh, aengx oix nzorng wuov dauh. Naaiv mbuo maiv haih zoux i diuc hnyouv nyei mienh. Hnangv nor zoux, zoux bun mbuo nyei hnyouv maiv dingc, hungh huotv liuz mbungh mbienv. Mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc hnamv longx weic zuqc maiv zeiz hnangv naaic ziex nzunc mbuo maiv biaux, mbuo baac baac zueiz jienv wuov bun wuom daaih taux yiemx jienv mbuo, bun douz buov jienv laanh jienv taux mbuo nyei m'nqorngv gu'nguaaic ndortv njiec daaih liemh mbuo buov jienv, ndui jienv wuov liuz mbuo yaac mv haih mingh haaix, mv dungx bun baamh gen ndoh zuqc mbuo. Mbuo zuqc gaanv deix biaux taux ndutv oc. Aengx maaih yietc dauh dongh wuov buatc ninh biaux, biaux camv kang nyei, mv baac se Ziouv yaac caux ninh yiem nyei, se benx Yosepv wuov dauh oc. Ninh caux ninh la'benv yiem, mv gunv la'benv nyei auv ndongc haaix hanc ninh, haih ciev ninh nyei, haih nyau ninh nyei, mv baac ninh liemh ninh nyei domh lui ninh jaiv guangc liuz ninh tiux biaux. Se gorngv hnangv meih mbuo ni, mbuo zoux weiv nyei mienh, zoux gorx nyei mienh, ong nyei mienh, se gorngv maaih m'sieqv dorn hnangv nor nor mbuo mv biaux aqv saah? Mv baac Yosepv ninh hiuv duqv gorngv naaic benx ninh la'benv nyei auv, la'benv ndongc haaix oix caux ninh hanc ninh, mv baac ninh maiv nitv fatv. Ninh mv mingh taux hlen. Wuov dauh ganh oix nyau ninh, oix caa ninh, ninh tiux biaux. Weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv naaiv benx zuiz. Ninh gorngv, Yie hnangv deix nor haih zoux zuiz dorngc yie nyei Ziouv Tin-Hungh, aengx dorngc yie nyei la'benv. Weic zuqc la'benv bungx hnyouv yie nzengc mi'aqv. Ninh nyei jaa-dingh jaa-ndiev yietc zungv ga'naaiv jiu bun yie mangc nzengc cuotv liuz ninh nyei auv caux ninh nyei ga'naaiv nyanc. Hnangv naaic, mienh muoz-doic, mbuo sienx Yesu mienh mbuo ganh mv baac jangx jienv mbuo nyei maengc hnoi-hnoi oix zuqc biaux, biaux dongh wuov nduov mbuo ndortv kuotv, nduov mbuo dorngc Ziouv, nduov mbuo leih Tin-Hungh, liuz aengx nduov mbuo caux Ziouv maiv maaih jiu tong doic nyei jauv. Mbuo zuqc biaux. Se gorngv maiv biaux, mbuo ziouc zuqc zoux ninh nyei nouh. Liuz nor mbuo ginv caux baamh gen nyei ga'naaiv liuz nor mbuo caux Ziouv, mbuo zungv maiv maaih ga'naaiv nqenx mbuo mi'aqv. Mbuo ganh zuqc ginv oc, mbuo biaux nyei fai, fai mbuo mv biaux, mbuo baac baac daaux nqaang caux ninh yietc ndui yiem. Naaiv se yiem mbuo ganh ginv. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc ih hnoi aengx nzengc mi'aqv. Hnangv naaic, tov Ziouv ceix fuqv yietc caux meih mbuo dongh yiem oc. Lungh ndiev maanc mienh duqv haiz kuv fienx, Ziouv nyei en bun taux dauh dauh. Yesu Giduc dongh benx baamh mienh, cuotv seix bun mienh duqv njoux. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn, Yesu, daaih zuov mbuo zuiz-mienh nzuonx, weic bun mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv, ziouc haih duqv maaih baengh orn. mienh haih duqv njoux, weic Ziouv cuotv seix daaih njoux mbuo domh zuiz-mienh. Ziouv nyei waac zien-zien hnangv naaiv gorngv, haaix dauh maaih sienx Yesu, Tin-Hungh zuqc oix dingc ninh nyei zuiz, weic ninh maaih Ziouv Yesu. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Giduc siec jienv ninh ganh nyei maengc weic bun mbuo haih duqv njoux. Kuv fienx, kuv fienx, lungh ndiev mienh haih duqv njoux, weic Ziouv cuotv seix daaih njoux mbuo domh zuiz-mienh. Sienx liuz Yesu Giduc nyei mienh oix zuqc ei jienv Ging-Sou, maiv dungx zoux bun mienh daanh kuv fienx weic Yesu daaih dingc mbuo. Kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv njoux yietc zungv sienx nyei mienh. Kuv fienx biux mengh Tin-Hungh hnangv haaix bun mbuo caux ninh horpc hnyouv. Kuv fienx, kuv fienx, lungh ndiev mienh haih duqv njoux, weic Ziouv cuotv seix daaih njoux mbuo domh zuiz-mienh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 0776. Kuing 95 685 0776. 095 685 4776. 095 685 4776.